Halo kawan-kawan. Jadi kini wak sadang mandaki Gunung Padang. Rencananyo nio mancaliak sunset dari ateh ko. Kini lah jam 5, 5 lewat 7. Awak mandaki surang. Angek. Jadi ko saketek lai kito sampai ka ateh. Taruih lah. Jadi, dek kini lah nak jam 6, tu nak pulang lai, nak turun dari puncak. Oke lah. Jadi tadi tu wak baru naiak puncak tu. Warahmatullahi wabarakatuh. Diberitahukan kepada seluruh anggota IKMP Masjid Nurul Huda bahwasanya setelah salat maghrib ini kita akan bertakziah di rumah unang kita atau tukang jahit. Rencana siap ko awak akan pai cari makan, karena paruik lah lapa lah. Cari makan-makan yang di tepi jalan nyo.